L'histoire se passe sous le soleil. Depuis longtemps privé le ciel. Le héros s'appelle Roméo. Il est beau sur son vélo. Il n'a que 10 ans et demi, mais n'a déjà connu la vie. Les filles le craquent, les sales histoires qui font de sa vie un mauvais polar. Juliette est une jolie fille, mais elle vit loin des bidonvilles. Et demain elle sera mariée avec le prince d'à côté. Alors elle pleure dans son jardin, elle mouille ses mouchoirs, Pierre Cardin. Roméo bien loin d'ici, loin de ses copines de paradis. Les deux anges insoumis voudraient changer de vie. Alors ils rêvent qu'un jour ils s'en iront. Ils rêvent loin de tout ce béton qui crève, les pleurs et les passions de la jeunesse qui rêve que peut-être un jour se lève comme un soleil de trêve, qu'un beau jour l'amour les enlève loin de leur pauvre vie rêve. Voici venu le grand jour, Roméo doit trouver l'amour. Mais il n'a pas lu Shakespeare, normal il ne sait même pas lire. Perdu sous toute une lune noire, son scooter chante le désespoir. Alors il prend et sans savoir que Juliette l'attend de l'autre côté du couloir, que Juliette l'attend de l'autre côté du miroir. Alors ils rêvent qu'un jour ils s'en iront. Ils rêvent loin de tout ce béton qui crève, les pleurs et les passions de la jeunesse qui rêve que peut-être un jour se lève comme un soleil de trêve, qu'un beau jour l'amour les enlève loin de leur pauvre vie rêve. Toi aussi tu rêves de t'enfuir, pour toi je prendrai le navire. Alors dans un monde plus beau, avec tes fleurs et tes oiseaux, Roméo. Celui-ci sombre que rien ne filtre en dehors du désespoir et de l'injustice, des doutes et de l'incompréhension. J'y ai été poussée aussi, par vous qui m'obligez à prendre des chemins que je ne veux pas emprunter, par vous qui pensez toujours connaître ce qui est mieux pour moi que moi-même. J'ai longtemps erré sur vos routes censées me mener quelque part. Elles ne m'ont mené nulle part, juste au pied de ce vide. J'en suis sortie grâce à ma plume. L'écriture m'a aidé à survivre et m'a donné des ailes. Je n'ai jamais su quel métier alimentaire je voulais faire. Ou disons plutôt que mes ambitions s'avéraient un peu trop ambitieuses. Pas assez d'argent pour devenir infographiste. Pas assez de diplôme pour devenir documentaliste. Pas assez d'expérience pour devenir vendeuse. Pas assez de bla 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 bla. Mais je veux devenir écrivaine, ça c'est certain. Je veux faire voyager mes lecteurs comme tant d'auteurs m'ont fait voyager. Ils m'ont permis de surmonter les périodes les plus sombres de ma vie. Et s'ils m'ont dévié des routes que vous m'avez tracées, ils m'ont permis d'en trouver d'autres. Oui, des chemins boueux, remplis d'obstacles, mais que j'ai moi-même défrichés pour pouvoir emprunter. Je suis devenue une solitaire armée de sa seule motivation.
vivre de sa passion. Et puis je rencontrais des solitaires, des incompris, des perdus, des aventuriers, que l'on ne voit qu'en regardant en dehors des sentiers battus. Vous avez tendance à les nommer jeunes en décrochage scolaire et social. Moi, j'y ai vu des personnes remplies de désirs. Eux aussi ont décidé de déserter les chemins qui ne leur étaient pas favorables. Ils ont pris les armes et se sont enfoncés dans l'inconnu plutôt que de tomber dans le vide. Ils ne rentrent dans aucun de vos moules. On ne rentre dans aucun de vos moules. On est poussé par un vent jusqu'à présent méconnu. Peut-être le croyez-vous dangereux? Il est juste assez puissant pour nous donner le courage de dévier vers d'autres horizons. Nous avons décidé de le suivre, de ne pas nous cacher de ces bourrasques. On ne sait pas encore où il nous mènera. On sait simplement qu'on ne tombera pas dans le vide. Nous sommes juste des voyageurs en quête de chemins encore inexplorés, en quête de leur propre voie, en quête d'ailleurs. Nous sommes le vent debout et nous rejoignons ceux qui ne veulent plus tomber. Moi, je viens d'Avion. La ville d'Avion, je précise. Pour un mec qui n'a jamais décollé de son quartier. C'est assez drôle, non? Ou à pleurer, je sais pas. Une ville qui porte un nom comme ça, je sais pas d'où ça vient. Un jour, il y a un mec qui a dû venir et qui a dû rappeler la ville Avion. Vous en pensez quoi? Donc les gens disent super, cool, génial. N'importe quoi. Pourquoi pas voiture, ou vélo, ou mobilette. Puis tu veux rire encore. J'habite le quartier de la République. Un morceau de République dans un quartier où la République, ça fait longtemps qu'elle n'y est plus. Ou alors qu'elle répond pas souvent. Mon quartier, il est banal en fait. Des bases d'immeubles, les unes à côté des autres. Avec des gens dedans, des gens posés, les uns à côté des autres. J'ai toujours vécu là. Survécu plutôt banal. Depuis que je suis petit, je tourne en rond. C'est pour ça que le chemin de l'école, je ne l'ai jamais pris. C'était trop droit comme tracé pour moi. J'ai préféré prendre des chemins plus tortueux, plus poussiéreux, plus boueux. Une boue qui colle à tes chaussures et qui t'empêche d'avancer au bout d'un moment. Et qui t'immobilise. Tu décolles pas car ils ont oublié une chose, les ailes. J'en ai toujours fait. Des conneries, des bêtises, pousser les limites un peu plus loin. Et puis un jour, une connerie plus grosse qu'une autre. Et bam! Je passe de l'état enfant à l'état délinquant. Et puis quand tu manques d'amour, tu cherches à se compléter. Je tente de calmer ma colère par la prière. Mais c'est pas facile quand tu vois un tes potes s'enfoncer dans la violence, la défonce, le néant. On m'a sorti du quartier pour me protéger. C'est une bonne chose. Mais qu'est-ce que je vais devenir si j'y retourne? Je veux surtout pas me cracher. Cracher à Avion. Je veux décoller. Et qu'un jour mon quartier de République
soit beau et juteux comme un quartier d'orange de Méditerranée. J'adore l'Algérie. C'est bizarre vu mon physique comme de Liverpool. Je me suis reconverti à l'islam. Moi, ma foi, elle est faite d'amour, de tolérance et de paix. Tu vois, finalement, j'aimerais bien créer une rue à deux. Une rue de la paix, comme au Monopoly. À part que là, ça sera de l'égalité et de la justice. Il n'y a rien de pire que le sentiment d'injustice. Paul Rull, il n'y a rien de pire que le sentiment d'injustice. Moi, j'ai décidé d'être punk à 12 ans. Un jour, j'ai croisé un mec dans la rue, j'ai flashé sur son dos. Je suis rentré chez moi avec la crête et je me suis fait défoncer. Ils m'ont rasé la tête de force. Putain, on aurait dit un kinette. Le punk, c'est comme le chini. Tu fais ce que tu veux avec tes fringues, tes cheveux, tes badges. Le regard des gens, tu t'en fous. Au contraire, quand t'es looké, les gens viennent te parler. C'est sûr, tu te fais plus contrôler par les flics dans la rue, mais être punk, c'est une attitude, un mode de vie. Tu dois pousser les limites, jouer avec le feu, mais sans te brûler. Ce que les gens ne savent pas, c'est qu'on est hyper politisé. On n'est pas juste des consommateurs de bière. Mais être punk, c'est se battre pour la liberté, pour l'autodétermination, contre la société de consommation, contre la maltraitance animale. Moi, je crois que le mouvement punk n'est pas mort, et qu'on peut faire évoluer les mentalités sur des sujets comme sur le racisme ou les rejets des différences. Faut pas se fier aux apparences, on veut une vie normale. Moi, je voudrais même poser un peu avant mon chez moi avec ma copine. Le problème, c'est que quand t'es mineur, t'as pas vraiment de droits. Un patron ne peut pas t'embaucher parce que t'es trop jeune. Ou en plus, tu peux pas avoir de logement parce que t'es seul. C'est sûr que j'ai pas vraiment de formation. J'ai arrêté l'école assez tôt à cause de plein de trucs, mais je demande qu'à apprendre. Je suis même prêt à raser ma crête s'il le faut. J'ai toujours été solidaire avec les plus démunis. Quand t'es punk, tu juges pas les autres. Des fois, j'aimerais bien un retour d'ascenseur. None of it. Put your hands on my body and told me. You told me you were ready for the big one, for the big job. I'll be your last love, everlasting you and me. That was what you told me. I'm giving you, I'm forgiving it all. You set me free. Someone to know, treat her bad. Gotta let go, whatever goes. You both know we ain't kids no more. Someone to know, treat her bad. Gotta let go, whatever goes. You both know we ain't kids no more. I was too strong, you were champion. Couldn't handle the high heat rise. Baby, I'm still rising. I was running, you were walking. Couldn't keep up, you were falling down. There's only one way down. I'm giving you up, I'm forgiving it all. You set me free. Someone loves you, you know that. To be her better, gotta let go.
Sur cette chaise vide, il devait y avoir Alan. Alan n'est pas là ce soir. Il est des moments plus difficiles que d'autres dans une vie, une équipe. Ce moment en est un. Bon, on vous rassure, Alan est vivant, bien vivant, mais il n'est pas présent. Nous avons fait le choix de maintenir la scène qu'il devait jouer en marquant dans l'espace le décor tel que nous l'avions imaginé. Nous avons choisi de vous livrer la scène telle qu'elle, car notre projet, c'est de rendre visible l'invisible, sans fioriture. Regardez cette chaise, fixement, très fixement. Eh bien, vous voyez, Alan est là. Et vous le connaissez sûrement. Vous l'avez sûrement croisé un jour. Je m'appelle Alan. J'ai un prénom américain, mais j'ai jamais vu l'Amérique. J'ai jamais bougé d'ici, en fait. Je suis posée là depuis que je suis née. Dans mon quartier, il y en a plein des Américains. Des Brandon, des Jordan, des Jesse, des Maureen, des Dylan. Nos parents, ils ont tellement eu envie de se barrer de leur trou qu'ils ont donné des prénoms américains à leurs enfants. Pour qu'ils réussissent mieux qu'eux, qu'ils galèrent moins qu'eux. On a des noms de chercheurs d'or, mais on n'a jamais trouvé autre chose que des emmerdes dans nos contrées. Le rêve américain, made in Pas-de-Calais, c'est nous. Ah, on a des prénoms de vedettes, mais on n'est rien que des invisibles. Quand t'es jeune ici, t'as que le banc du coin pour t'élever, pour prendre de la hauteur, pour regarder au-delà et te créer un horizon. Un horizon né des vapeurs de bœuf et des effluves de Jack Daniel. Ah, on te dit que pour réussir dans la vie, il faut réussir tes études. Ah bah moi je suis mal barrée. J'ai arrêté l'école en douceur, en dérapage contrôlé. Je suis sûre qu'ils se sont même pas rendus compte que j'étais plus là, tellement j'étais absent dans mes présences. Je suis discret. Je sais me faire oublier. Pour aller au bout de mes origines yankees, j'ai choisi le skate comme sport. Un sport de glisse, comme la vie qui glisse sur moi. Ma vie c'est comme un skatepark. Tu fais des figures, tu t'élèves, mais tu retombes toujours entre tes quatre murs. J'aurais voulu être pro, me barrer aux USA, tailler ma route, aller en Californie et m'éclater, faire le grand saut. On se foutrait de ma gueule si je disais ça aux gars du quartier. Alors je dis rien. Je me tais et je me terre dans ma case. Je dis rien et j'observe. Je suis spectateur du vide. Du propre vide sous mes pieds. Je les vois tous sauter un à un dans le néant. On nous dit d'espérer. Espérer quoi? Je vous le demande, il y a vraiment des raisons d'espérer? Romain, tu veux pas être seul? Je Romain, tu peux porter ton téléphone, c'est urgent. Ouais, comme d'hab. Romain, dernier marche, je suis encore seul. Ouais, ça tombe bien. Putain, il y a vraiment que c'est mon cocktail là. Romain. Coco. Non, c'est bon, t'inquiète. Moi, je souffre du complexe du mec bien. Les gens, quand ils me croisent, ils me trouvent bien élevé, bien comme il faut, bien poli, bien gentil. Et ça me fait mal. C'est bizarre d'être contre des trucs plutôt positifs, non? Mais ces gens-là, ils me connaissent pas en fait. Ils savent pas qui je suis, ce que j'ai dans les tripes, ce que j'ai dans la tête. Ma vie, c'est une erreur de casting. Un décalage entre le son et l'image. Bon, quand j'étais tueur, je rêvais d'avoir le passe mondial, la Thierry Henry. De soulever la coupe du monde comme des champs. Avoir la vitesse de Messi et la frappe de balle de Ronaldo. On m'a vite fait comprendre que quand t'es plus petit que les autres et plus gros, bah faut oublier. Oublier ses rêves, c'est dur quand t'as 10 ans. Ouais, même là, je suis pas celui que tu crois. Je suis toujours le petit gros à l'intérieur de moi. Quand t'as été gros un jour, t'as toujours le fantôme qui fait que tu t'excuses d'être là. À l'heure où les autres décrochaient de l'école, moi je décrochais mon bac. On n'était pas nombreux dans mon quartier à vouloir s'insérer dans la vie. À avoir envie de grandir, de prendre sa place. Tu pars. À quoi ça sert d'étudier si tu trouves pas de taf après? Faut être le meilleur, se faire remarquer. Et là, ça se gâte pour moi. Je sais pas me vendre, parler de moi. Je végète. Pas assez d'expérience qu'ils me disent.
Mais si, j'ai une putain d'expérience. L'expérience de l'inexpérience. Un nouveau truc. Diplôme avec mention. Si j'y arrive pas en étant honnête, je vais essayer l'illégalité. Moi, ce que je voudrais, c'est avoir la vie de Tony Montana, de Pablo Escobar. Être une racaille, un mec adulé dans les quartiers. Un mec qui fait peur, mais qui est respecté. Le problème, c'est que ça marchera jamais. Les flics, ils me contrôlent pas, moi. J'ai la gueule du mec normal. Les flics, quand ils me voient, ils me sourient. Alors moi aussi. Je devrais peut-être faire flic, en fait. Un flic comme Paul Walker. Un flic qui sert les gros truands, une voiture, un mec des experts. Et quand je serai flic, je te rencontrerai toi. Oui, toi. Celle qui me matchera sur Tinder. Ouais, parce que pour l'instant, je me suis jamais fait matcher sur Tinder. Celle qui passera sa vie à mes côtés et que je rendrai heureuse. Car tu te diras que tu recherches un mec comme moi. Honnête, sans histoire. Et puis je t'offrirai une bague. Et puis je te demanderai ta main. Et puis on se mariera. À la mairie et à l'église. Et on ouvrira le bal devant nos parents. Et les gens nous trouveront magnifiques. Et tu m'offriras les plus beaux enfants du monde. Une fille et un garçon. Et puis on fera bâtir une maison dans un lotissement. Et puis un jour on se dira qu'on n'a rien construit de spécial. Mais qu'on aura construit une des plus belles choses au monde. Un truc simple, banal, mais inaccessible. Le bonheur. Le bonheur de pouvoir lever la tête. J'attise des désirs inavoués, comme le poison que l'on redoute. Je me dessine dans l'ombre d'un doute, l'abîme dans lequel tu plonges, le songe vers lequel tu t'enfuis. La vérité en dépit du mensonge. Je jette le trouble dans ton esprit. Je suis l'absente, l'insaisissable. Je suis l'absente, l'insupportable. Je suis l'absent, l'insaisissable. Je suis l'absent, l'insupportable. Seule face à sa vie, elle marche dans la vie. Il est 3 heures du mat. Ses écouteurs sur les oreilles, elle erre de rue en rue. Elle ne pouvait pas dormir ce soir. Comme toutes les nuits en fait.
Elle a fait le mur du foyer. Les murs, elle connaît. Elle s'en est pris plein dans la gueule. Il fait un froid glacial. Elle se dit que sa réalité a un goût d'amertume et que demain elle devra encore se battre seule, contre elle-même et contre tous les autres. Elle devra se battre contre ces émotions qui la traversent depuis tant d'années. Elle pense à la petite fille qu'elle était, au manque de repères, au manque du père. Alors la nuit, elle marche pour oublier. La nuit, c'est le seul moment où elle se sent proche de la vie, quand il n'y a plus personne. Sa cour de récréation, ça a toujours été la cour des tribunaux, avec sans cesse ce sentiment d'injustice qui a rythmé son adolescence. Sa vie s'est construite sur une montagne d'injustice. Alors elle se sent victime. Elle joue même la victime, souvent. Victime d'être là, loin de ceux qu'elle aime. Elle voudrait vivre dans le sud, en Espagne, se construire un château là-bas. Alors elle marche pour sentir les effluves de la Méditerranée, ou au moins les imaginer. Elle marche pour s'oublier, pour mieux se retrouver. Elle marche. Elle marche. Elle marche. C'est l'histoire d'un mec qui a tellement de choses à dire qu'il n'arrive pas à l'ouvrir. Tu ne connais pas, est-ce que tu t'en fous en fait? Ce mec, tu le connais pas. Et je crois que tu t'en fous en fait. Salomir, Sébastopol, Alégia, Châtelet, Lamarck, Monaco, Pigalle. Pas oublier de changer opéra. Regarde, j'étais là. J'aurais tellement aimé te dire que j'étais là. Tu me prennes dans tes bras. Que tu me prennes dans tes bras. Putain, tu fais quoi, tout bordel? J'ai l'impression de tout faire à l'envers. De prendre les ronds-points en sens inverse. J'ai toujours envoyé ma vie. Pas laisser dire, et moi c'est trop à dire. Mon Flo, c'est à quel âge? Mérite des lilas, la Villette, la nation. Un jour, je suis resté un mois sans parler, sans dire un mot. Je t'en ai même pas rendu compte de mon silence. Mon silence et ton absence, lourd de sens. Tu vois, là pour parler c'est un effort. Allez, voir petit temps, mais avance, bordel, je laisse porter. Ce qui me de toi, c'est mon amour de Paris. Paris Saint-Germain. Saint-Germain des Prés. Entends par tes chemins, à la bicyclette, et puis Paulette. J'ai jamais su faire du vélo sans les petits trous. Ma fille, elle me dit que j'ai dû avoir un traumatisme et que je suis resté scotché à l'enfance. Putain, quelle conne. Mon enfance, je la vomis, tu sais. Mon enfance, c'était plutôt le film Délivrance. J'ai jamais su parler, car t'as jamais su m'aimer. Paris est magique, Paris est magique, Paris est magique. Gare de l'Est, gare Montparnasse, gare d'Austerlitz, gare Saint-Lazare. Suis sûr
le quai et je t'attends. Quand j'étais petit, j'adorais prendre le métro avec toi. Quand tu parlais pas, J'ai appris à lire en regardant tous les stations de métro. Je connais toutes les lignes par cœur. Je suis à plein de métro humain. Mais je peux pas enseigner les touristes. Car ils comprennent pas ce que je dis. je suis trop pas assez. T'es pas présent. Présentement. C'est dur à dire présentement pour un mec comme lui. Je te le jure, je suis pas dans les oreilles. Je te le jure, j'ai plus peur de toi. Avec Zeko, je vais sortir terre et prendre métro rien. Je fais plus station de Paris. Liberté. Prendre l'air, parler à quelqu'un, avoir l'air d'aller plutôt bien. Déjeuner, y penser au moins, tenir, debout et demain, décoller de mon traversin, faire une liste des trucs qui vont bien, m'y tenir, essayer au moins, tenir, debout et demain. Prendre l'air, parler à quelqu'un, avoir l'air d'aller plutôt bien. Déjeuner, y penser au moins, tenir, debout et demain. Je pourrais te parler de mes rêves pendant des heures. Tu vois, je passe plus de temps à rêver ma vie qu'à la vivre. Je voudrais faire le tour du monde, le tour des mondes, apprendre toutes les langues de la planète, découvrir toutes les traditions, toutes les religions. J'ai envie de tout voir, des chutes du Niagara au simple sourire d'un enfant africain. Je veux me baigner dans tous les océans, dans toutes les mers. Je veux sentir les différents sels sécher sur ma peau. Je rêve d'être une aventurière, de découvrir de nouvelles espèces, de nouveaux territoires. Je veux me marquer l'histoire, je veux faire des safaris, de la plongée, des sauts en parachute. Je veux piloter un avion, je veux me gaver de tacos au Mexique, de pizza en Italie et de macroutes en Algérie, des arachnides en Thaïlande et je veux manger un McDo aux States. Tu veux que je te dise, je pourrais même manger un chat en Chine. Arrêtez! J'ai pas assez de jus de vie, pas assez d'argent et pas assez de temps pour vous parler de tout ce que je rêve de faire, de voir et d'apprendre. Je ferme les yeux sur ma vie pour mieux la fuir. Je suis ce destin que je sens trop étroit pour mes envies. Je voudrais faire autre chose que le tour du cadran, autre chose que le tour de ma bouteille de Sky. Un jour, je te le dis, l'ennui disparaîtra. Ce putain de parfait ennui, un ennui bon marché, qui empeste mon quotidien. Je rêve, je rêve.
snow in a one-horse open sleigh. O'er the field we go, laughing all the way. Je suis heureux, moi. Je me pose vraiment des questions. J'aime les choses simples, les gens simples. J'adore ma chambre. C'est un peu ma caverne. J'ai installé une grosse sono et je passe mes après-midi comme ça pour lancer du son. Je m'imagine en boîte avec les gens qui dansent sur une des playlists. Les voisins, ils craquent. Mais j'arrive chaque jour à 18h. Sinon rien à dire, il n'y a pas de tapage. Mes parents, ils se sont habitués. Et puis ma mère, elle voit que je suis heureux, alors ça la dérange pas. En plus, je l'aide tous les jours pour son ménage. Laver, nettoyer, c'est ma passion. Avec moi, il faut que ça brille. Je voudrais bosser dans l'entretien. Comme ça me laisserait du temps pour la musique. J'ai toujours eu du mal à sortir de moi, de chez moi. C'est comme si que ma vie intérieure me suffisait. Pas besoin de l'extérieur. Ça date un peu, mais j'ai peur des jeunes, des ados, même des enfants. Je parle à personne dans mon quartier. J'étais le mec à qui on a toujours emmerdé dans la cour d'école. Celui à qui on fait un croche-pied, celui que les filles traitent, que les profs ignorent. Des écoles, j'en ai fait plusieurs. Toujours pour fuir, pour les fuir. Mais ça recommençait toujours. À croire que je les attirais les cons. Ils me tombaient dessus à plusieurs, me frapper, m'insulter, ça a duré des années. Alors un jour, j'ai décidé d'arrêter les cours. Je me suis enfin dans ma chambre et je me suis construit un monde. Mon monde. La période que je préfère, c'est Noël. Avec toutes ces décorations. J'en ai des centaines. J'adore l'ambiance, les lumières. Toutes mes économies passent dans les décorations. Le 1er décembre, mes parents ils savent que c'est mon moment. Alors je leur sors toutes les nouvelles guirlandes, les étoiles, les reines, les Pères Noël. Et j'y installe mon univers. J'adore la lumière de Noël. C'est beau, c'est doux, ça m'apaise. Maintenant, je veux entrer dans la lumière. Comme une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau, comme un manège de lune avec ses chevaux d'étoiles, comme un anneau de Saturne, un ballon de carnaval, comme le chemin de ronde que font sans cesse les hommes, le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa flamme. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Comme un écheveau de laine entre les mains d'un enfant, ou les mots d'une rengaine pris dans les harpes du vent, comme un tourbillon de neige, comme un vol de goéland
sur des forêts de Norvège, sur des moutons d'océan, comme le chemin de ronde que font sans cesse les hommes. Le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur, tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Ce jour-là près de la source, Dieu sait ce que tu m'as dit, mais il était fini sa course. L'oiseau tomba de son nid, et voilà que sur le sable, nos pas s'effacent déjà, et je suis seul à la table, qui résonne sous mes doigts, comme un tambourin qui pleure, sous les gouttes de la pluie, comme les chansons qui meurent, aussitôt qu'on les oublie, et les feuilles de l'automne rencontrent des ciels moins bleus, et ton absence leur donne la couleur de tes cheveux. Une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau, au vent des 4 saisons. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Tu vois, la confiance, c'est la base de la vie. Un enfant, il prend confiance quand il s'autonomise, quand il apprend à marcher, à manger, à jouer seul. C'est toujours ce que je dis à ma fille. Et confiance, ça va aller. Tu dois prendre confiance en toi. Sans cette confiance, pas possible d'avancer. Moi, je dis ça alors que j'ai jamais eu cette confiance. Cette putain de confiance! Je ne sais pas d'où ça vient. Je suis née à 7 mois prématurément. Est-ce que 2 mois peut changer une vie? Est-ce que 2 mois peut permettre d'affronter la vie? Je pense que ça vient de là. Alors maintenant, je compense. Je reste à l'intérieur, à l'abri. Toute la journée, je fais le ménage. Oui, je fais le ménage de ma vie. Je range le linge de mes souvenirs. J'essaie de construire un avenir à moi. Oui, à moi, mais aussi pour elle, pour ma fille. Elle est ma force, mon bijou. Quand je pleure, et je pleure souvent, c'est elle qui sèche mes larmes. C'est elle qui me pousse à avancer. Je crois qu'elle est sortie plus tôt pour être là plus tôt à mes côtés. Je la désirais tellement. Je crois que c'est maintenant que je suis en train de naître. Je nais en me fondant dans l'amour. Je suis lente. Je le sens. Je sens que c'est mes larmes qui ont nourri mes envies et qui ont fait naître en moi la femme que je suis et la mère que je veux être. Et je veux conquérir le monde aujourd'hui.
enfants sont avant de naître des lumières dans le ciel bleu. Dieu nous les offre en sa largesse. Ils viennent. Dieu nous en fait don. Dans leur sourire, il met sa sagesse. Et dans leur baiser, son pardon. S'ils ont faim, le paradis pleure. Et le ciel tremble s'ils ont froid. La misère de l'innocence accuse l'homme vicieux. L'homme challenge en sa puissance. La vie m'a toujours fait des coups dans le jus. Quand je suis née, la première chose que j'ai vue, c'est le regard de celle qui m'avait portée. Un regard puissant, dur mais non. Enfin, je crois. C'est fort, ce regard entre deux êtres qui se rencontrent pour la première fois. Cette mère et cette fille qui se sentent, qui se trouvent, qui se cherchent. Mais très vite, ça part en couille. Je la vois paniquer. Appeler les infirmières. Coup de tonnerre. J'étouffe. Première séparation. Ma vie se sent en cours. Quand je sens qu'il va y avoir de l'amour, du bonheur, un coup de cutter vient tout déchirer, tout péter, tout mettre au sol. La vie m'a toujours fait des coups tordus. Mon corps, il s'est Mon sculpté corps, mes émotions intérieures. il est sculpté mes émotions intérieures. Un engrais musculaire. Très vite, j'ai compris que si je voulais me battre, combattre les coups du sort, fallait que je m'en sorte. Que j'assume mes différences. Que je marque mes différences. Assumer d'être une femme, de se sentir femme, d'aimer les femmes et de les désirer. Mais surtout, rester forte, esquiver les coups. Frapper, toujours la dernière. Mon problème, ce besoin de cogner, d'enfoncer les portes. Ma mère, elle a voulu m'ouvrir. Trop occupée à combattre. Elle était boxeuse. Comme j'avais envie de lui ressembler, de nous rassembler, je me suis mise à la boxe aussi. Avec l'envie de découdre avec la terre entière. L'adrénaline pour nourrir ma cuisine à terme. Tu vois, si tu t'es pas battu une fois dans ta vie, tu peux pas connaître ces sensations. Où tu tentais mieux sur le service de tes poings. Frapper pour exister, pour oublier, pour prendre le dessus. Frapper, défoncer, détruire, démolir. Et puis un jour, ça joue un tour. Tu te prends un coup plus fort que les autres. Un coup de genou ou un coup de coude qui te transperce le cœur. La paire d'un ange et tout s'effondre. Et là, c'est ma vie qui se barre. Ma vie qu'on découpe en barres. On m'éloigne pour me protéger de moi-même ou des autres. Je ne sais pas. Je quitte le foyer pour aller de foyer en foyer, de chambre en chambre, de mur en mur. L'intimité, puissance zéro. C'est un coup de foudre qui me fait tenir aujourd'hui. De celle dont j'attends la caresse sous ma peau. De celle dont j'attends les lèvres sur mes lèvres. On bouffe de la merde, on a une vie de merde, mais on s'aime. L'amour, c'est mon antidépresseur. Ce sourire, c'est un bouquet de fleurs. C'est pour ça que je voudrais être fleuriste. Car les fleurs, c'est un truc qui sert à rien. Ça fait donner le surnom aux gens, pour de quoi la misère. Lucie! Ouvre cette putain de porte. Tu recommences pas, j'espère. On n'en peut plus de tes conneries, Lucie. Arrête de manger, arrête de te gaver. Qu'est-ce que tu fous dans les chiottes? Me laver de ces saletés, boire de l'eau, me noyer dans l'eau, me sortir de l'eau. Tu vois bien que tu nous fais souffrir? Que tu fais souffrir ta mère? Ça fait des années que tu nous fais chier avec tes conneries. Tu peux pas bosser, non? Fainéante. Artiste?
Artiste? Tu te fous de notre gueule, non? Tu te crois capable de ça? T'as pas de talent, ça saurait si t'en avais. Préparation du rituel. Remplir des litres et des litres d'eau et m'enfermer. M'enfermer dans ces toilettes. Ces sombres toilettes pour me retrouver. Je t'ai vu, Lucie. Je t'ai vu galérer toute la journée. Arrête de manger. Tu veux nous faire crever, c'est ça? On n'en peut plus que tu te fasses du mal. On est des gens bien, tu sais. Il n'y a jamais eu de taré dans la famille. Elle est loin, la Lucille. La Lucille qui voulait danser sur les étoiles. Elle est où? Tu le sais, toi? Dans les chiottes. Je me sens seule sans toi. Mon double, mon miroir, ma moitié. Je tremble. Tout mon corps tremble. Mon corps n'est qu'un spasme infini. Je ne suis qu'une angoisse tremblante. Je ne veux plus vivre dans cette solitude. Cet abîme sans fond. Lucie, on va défoncer cette porte. Tu nous mens et tu te mens, Lucie. Tu nous causes du tort. Tu es devenu un problème, notre problème. Quelle image tu donnes de toi, de nous? T'es une toxico, Lucie. Je suis en sueur. Je me roule un joint, assis sur la cuvette. La fumée envahit peu à peu la pièce. Et moi, je commence à m'apaiser. Va chercher la masse. On va la faire sortir de là. Je ne sens plus. Je ne les entends plus. J'entends juste les battements de mon cœur. Leur voix s'éloigne peu à peu. Dans ma poche, je sens un peu de speed. Je le prends avec un essentiel et une grosse gorgée d'eau. Puis je vide la bouteille entièrement. Puis la troisième en 5 minutes. Je ne suis plus là. Je deviens moi. Le temps ne court plus. Il ne compte plus. La nausée monte. Mon tsunami intérieur ne demande qu'à sortir. Je me vide au-dessus des toilettes. Je fuis dans les caniveaux. Le mal sort de moi, sort des tripes. Je vomis. Je m'essuie la bouche avec la manche de mon pull. J'ouvre la porte. À garde. Ils ne sont plus là. Je me sens libre. Just don't know what to do with myself. I don't know what to do with myself. Everything for two. Everything with you. And now that we're through, I just don't know what to do. I just don't know what to do with myself. I don't know what to do with myself. Only take me sad. Make me feel bad. 'Cause I'm not with you. I just don't know what to do. Like a summer rose. Well, I don't know what to do with myself. Just don't know what to do with myself. Everything for two. Everything with you. And now that we're through, I just don't know what to do. Like a summer rose. The sun is red.
Ce matin à 6 h, j'ai accompagné ma mère en bus à l'hôpital. J'étais le seul à pouvoir l'emmener. Comment tu veux que j'aille chez le médecin? Je suis pas sur la sécu de ma mère. J'ai pas de carte vitale, j'ai pas de CMU, je suis pas majeure, j'ai pas d'argent. Je m'en veux. Je pourrais jamais retourner dans ma famille, sinon je plonge avec eux. Mon frère était là devant moi en rentrant dans le tribunal. Ma salope de mère, elle l'a fait exprès, elle le savait pourtant. J'ai su quand mon téléphone a sonné que c'était grave. Il a tué, putain. 5 mois. Elle avait 5 mois. On me frappait. Tous les jours, on me frappait. Je voulais juste me venger. Il nous avait quand même proposé des trucs déplacés. Ah bah non, le soir, j'ai jamais un truc pour bouffer. Les placards, le frigo, tout est vide. J'aimerais juste que parfois on s'occupe un peu de moi. Le soir à table, je bois du whisky avec mes parents. J'ai jamais entendu je t'aime de ma famille. Jamais. J'ai peut-être pas été aimée. J'ai conscience que le milieu social dans lequel je suis ne peut pas m'aider. J'ai peur. J'en peux plus d'être tout seul. C'est trop dur. Trop dur. Quoi? Mais tu veux que je t'expose à sa gueule? Espèce de pute, va te faire mettre! Des fois, je me dis que si des gens proches de moi mouraient, bah ça me ferait rien. Tu crois que je suis ta nounou, moi? Eh ben tu te démerdes avec ton gosse. Ça faisait 1 an que j'avais pas eu mes règles et je m'en étais même pas rendu compte. J'ai vu mon père une fois. J'avais 2 ans. Même ce soir, mes parents ne sont pas là. Même ce soir, mes parents ne sont pas là. Même ce soir, mes parents ne sont pas là. Lord.
le son des vagues lorsqu'elles s'agrippent dans la terre ferme. Cultiver le silence, tout est calme, plus rien n'interfère. Rechercher la lumière, un jour peut-être trouver la clarté. En nous le goût du monde, faire de son cœur une île à peupler. Ouvrir de grands yeux clairs aux portes immenses, lacs et rôles. Se laisser émouvoir que le matin quand tout se lève. Aux premières heures du jour, tout est possible si l'on veut. Reprendre dès le début, redéfinir la règle du jeu. Briser les chaînes, fissurer la table, inventer la lune, Inventer que tout cela voit, devenir vent de nuit, et